Karai Kasang hpe anhte tsawra ai nga na tsun nga ninglen, anhte a asak hkrun lam hta n chyu n bang ai lam naw nga taw ai nga jang gaw, Karai Kasang a man hta anhte a asak hkrun lam ni, Karai Kasang hpe tsawra ai gaw n teng ai ngu hpe e, mungga hta rau anhte chyawm gawgap let n-gun la ga. Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwi pyaw ai gaw, hkying ten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai Hkristu a hpunau ni yawng mahkra hte ntsa hta tun nawng e, hpring tsup nga u ga. Ga baw hku na gaw, n chyu n tawng ai lam n nga sai, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, Karai Kasang hpe kaja wa tsawra ai nga teng jang, Karai Kasang a mungga hta anhte kaja wa asak hkrung nga ai re nga teng jang, anhte na asak hkrun lam gaw, n chyu n tawng ai ngu ai lam sep gawp n nga sai re. Ndai lam ni anhte kaw naw nga taw ai, n du tsawra ai, n chyu ai, n tawng ai ngu ai, ndai asak hkrun lam anhte kaw naw nga taw ai nga jang, anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang a ga hpe n madat ai ngu ai lam rai nga. Mungga hpe hti mayu ai, 1 Yawhan daw kaba 5 kaji 2 hpe hti na re. Karai Kasang hpe tsawra nga ai hte, shi a hkang da ai ga hpe hkan galaw ga yang gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni hpe mung anhte tsawra nga ga ai hpe anhte chye nga ga ai. Rai nme, ndai mungga hta anhte yu shaloi, Karai Kasang hpe tsawra nga ai hte, shi a hkang da ai ga hpe hkan galaw ga yang gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai, shi hkang da ai ga hpe anhte hkan galaw ai nga ai re ai teng jang gaw, hpa baw re ta nga shaloi, Karai Kasang a kashu kasha ni hpe mung anhte tsawra nga ga ai hpe anhte chye nga ga ai. Karai Kasang a kashu kasha ni hpe mung anhte tsawra nga ai lam gaw, hpa baw gaw sakse rai ta ngu shaloi, Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai hta, shi hkang da ai ga hpe hkan galaw ai lam gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai sakse rai nga. Tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta myit yu ga. Dai ni anhte a kraw hta, anhte gyit hkang da ai kadai nga? Anhte a kraw hta anhte mara n lu dat ya, n lu shalawt ya, kadai nga? Yesu gaw hpyen wa hpe pyi tsawra u, ngu ai majoi tsun ai n rai. Dai ni Karai Kasang hte shinggyim masha gaw hpyen re, yubak a majaw hpyen tai mat ai ni, anhte zawn re hpyen, Karai Kasang hte nhtan shai ai hku asak hkrung ai anhte hpe pyi, Madu Yesu Hkristu gaw, Karai Kasang gaw tsawra la ai. Dai tsawra myit hpe anhte langai hpe hpe hkam la shangun, anhte hpe jaw. Dai hte maren mung, hpa baw tsun ai ta? Anhte rau shada kamsham ai kashu kasha na asak hkrun lam hta, anhte shada da mung, dai tsawra myit hta asak hkrung nga na, dai majaw Karai Kasang a mungga hpe kaja wa madat mara ai, hkan ai nga ai na asak hkrun lam hta, n chyu n tawng ai lam gaw n nga sai. Dai ni du hkra anhte gaw n chyu n tawng ai lam naw nga taw ai nga jang, anhte myit dum na gaw, Karai Kasang a ga hpe ngai n madat nga ai, ngu ai hpe dum na matu rai. Tsawra ai ngu tsun na, Karai Kasang a ga hpe n madat ai kadai rai timung, Karai Kasang a man hta e masu magaw ai wa re. Masu magaw ai wa re. Dai re majaw gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai ni na asak hkrun lam hta, n chyu n tawng ai ngu ai lam gaw n nga sai. Gyit hkang da ai lam gaw n nga sai. Anhte a kraw gaw mara dat ya ai, anhte a kraw gaw shalawt ya ai Madu gaw shara la sai nga jang, anhte na asak hkrun lam hta gyit hkang da ai lam ngu ai, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai lam gaw hpa rai na naw shara la na rai ta? Tsawra ai nu wa hpunau ni, myit yu ga. Dai rai majaw gaw, dai ni mungga hta tsun ai gaw, Karai Kasang hpe tsawra nga ai hte, shi hkang da ai ga hpe hkan galaw ga yang gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai hte shi hkang da ai ga hpe anhte hkan galaw ai rai yang gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni hpe mung anhte tsawra nga ga ai. Ngu mayu gaw, anhte shada da tsawra lu ai hpe tsun ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta gaw, anhte shada da tsawra na lam de anhte n du wa. Shada da tsawra ai ngu shaloi, anhte gaw wora lu na, ndai lu na ngu n re. Karai Kasang a tsawra myit hpe kaja wa lu la ai, ndai mungga hta shi hkang da ai hta, kaja wa hkawm sa nga ai na asak hkrun lam gaw, wora na majaw, ndai na majaw ngu n nga. Kaning re ai mabyin masa, kaning re ai ningkam kaw ma nga yang nga taw u ga, jet ai tsawra myit hte tsawra lu re. Ndai gaw Karai Kasang a hkang da ai ga hpe hkan nga ai ni na asak hkrun lam hta byin pru wa ai, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai tsawra myit re. Dai majaw, tsawra ai Hkristu a nu a hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta n ju n tawng ai lam naw rawng taw ai nga jang, nang ngai dum na matu gaw, Karai Kasang a man hta ngai shut nga ai, ngu hpe dum na matu. Dai majaw Karai Kasang a kasha jet ai ni na asak hkrun lam hta, kaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai ni na asak hkrun lam hta, gyit hkang ai lam, mara n lu dat ya ai ngu ai lam, hpa mung n nga. Yawng mahkra hpe mara lu dat ya ai. Hpa majaw, nang kaw ngai kaw nga ai gaw, mara n lu dat ya ai ngu ai Satan a agung alau anhte kaw nga ai n re. Anhte kaw kaja wa nga ai gaw, Karai Kasang a mungga re ai teng jang, dai Karai Kasang a mungga gaw yawng mahkra hpe shalawt ya ai. Karai Kasang a mungga gaw yawng mahkra hpe mara dat ya ai. Karai Kasang n shalawt ya ai, Karai Kasang mara n lu dat ya ai ngu lam hpa mung n nga. Karai Kasang n lu galaw ai lam gaw hpa baw ta ngu shaloi, mara chyawm gasat kawp n lu galaw ai. Dai majaw nang ngai Karai Kasang a kasha re ai teng jang, nang ngai hpa baw n kam galaw wa na ta ngu shaloi, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai, mara hte seng ai hpe anhte matsat wa na. Dai ni du hkra anhte gaw gyit hkang da ai lam naw nga ai nga jang gaw, nang gaw dai mara hte seng ai lam hpe naw tsawra nga ai ngu ai lachyum rai nga ai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni n-gun jaw mayu ai. Anhte na asak hkrun lam gaw, gyit hkang da ai lam hte seng ai lam yawng mahkra hpe dat kau saga. Gyit hkang da ai lam sha anga nga ting sang, anhte galoi ma chyeju n byin ai. Anhte na asak hkrun lam ni gaw galoi ma jam jau nga na re. Gara kaw ta, anhte asak hkrun na, anhte myit masin hta, anhte hkumhkrang hta galoi ma gyit hkang da ai lam sha anga nga ting sang gaw, dai gyit hkang da ai lam a sakse ni anhte na asak hkrun lam gaw tawng wa na ra ai. Dai majaw Karai Kasang gaw yawng mahkra hpe shalawt ya sai. Dai lawt ai chyeju hkam la lu ni yawng mahkra mung, hkumhkrang myit masin wenyi yawng mahkra hta lawt ai chyeju hpe lu na re, lawt ai sakse ni anhte hkam la lu na re ngu na, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, nang ngai gaw gyit hkang da ai lam hpa mung n nga sa lu ga, Karai Kasang a mungga hta anhte tatut hkan nang hkan sa let, shada da tsawra ai ngu ai asak hkrun lam hta anhte dai mungga hta hkawm sa nga ga, ngu ai mungga kadun mi hte n-gun jaw ai. Yawng a ntsa Karai Kasang gaw madu na shaman let chyeju jaw u ga. Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw, nanhte a wenyi hte rau anga nga u ga law.